Kwezi ntsuku zimbini iinkokheli ezisuka kuRhulumente kazwelonke, oorhulumente bamaphondo kunye nabasemakhaya baza kube bedibanise intloko bezama ukufumana iindlela zokuqinisa ulawulo lomasipala kunye nokusungula urhulumente osulungekileyo nongenamakhwiniba noneenjongo zokuphuhlisa uluntu. Oku kuza emva kokuba i-28% yomasipala bekwimeko emaxongo. Urhulumente kazwelonke ukhangela iindlela ezintsha zokuxhasa oomasipala baze bakwazi ukuhambisa iinkonzo eluntwini. The ultimate measure should be how we transform the material conditions confronting the masses of the people, especially those in rural areas, townships, and informal settlements. Ingxelo yoMphicothi-zincwadi jikelele yakutshanje itandalazise ukuba imeko yomasipala baliqela imaxongo kwaye abanye oomasipala abakwazanga nokukhupha ingxelo yezezimali. UMphathiswa wezezimali uGqirha ulumkise oomasipala ukuba bohlukane nomkhwa wokufuna ukusebenzisa imali abangenayo. Kulindeleke ukuba uMongameli Cyril Ramaphosa othule intetho yakhe ngoLwesithathu.